Zano onora. Allattú ze koumor maze honó uggúa nobi rosul defeça foijjé, hé koumor zuban loiyóre defeça foijjé de, defeçáiye de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam accíl de mahól yián Arobi mahól accíl, étolla íbaré Arobi banai defeçáiye de. Héndilla Suriyari zuban, Ibri zuban, oinno oinno agor koumor zuban ókkol, ze koumor hé zubanor maze e hotá hoiya manúic defeçáiye, taáke dawotor mesej yián foóñsai dibolla. E ayat ibáttu yó aññí e hotá hoitó saidde ki, ze koumor hé zubanore cíkon, ze koume, fottí uggúa koume nizor nizor zubanore cíkon, nizor nizor zubanore futtani banon, nizor nizor zubanore fakka goron, yián ekkán motlob córi, córiya dimand. Yián córiyote saádde ze koum, hé koumor zubanore torokki goron. Noóile Allaró mesej ziyán añáráre, añárár hédayotolla defeçáiye, yián furussaf foóñsi nofaríbou. Yián noóile furussaf hétolla zubanore cíkon, zubanore torokki goron, yián ki ze motlob córi, yáni córiyote saádde ekkán ciz. Córiya dimand. Koumi ham no, koumi ham de bout duror hotá. Yián córiya dimand, Allaré Kurane saádde. Accá. Añára eçé zedún manúic así yá, yían zedún así eriya, lamba hotá dure no zai, girar bare. Eçé 100% zane de. 100% zane de, honó uggúa zubanore, endilla honikka asé né eçé honó? Nái. Dóro, uggúa maincé Inglis zanile añára ebbe MD ók, ibá ók, ze Inglis zane, híba uddúa 100% no zane. Lekin añára ekkán zubanore zani de 100%, yián óiye de ki zuban? Rohingya zuban. Añára dórmo yó Rohingya zubanor maze hoilé añára 100% buzíyum de. Accá. Kuran nazel óiye de ho bosór óiye? 1400 bosór plas ói giyé goi, hé no né? E 1400 bosór fán zodi añárar Kuran nuwa Rohingya zubanor maze torjoma no óiye de óile, ó moloi ókkol, mastor ókkol, onoráre hoóidde fúnor, zetará eçé fúnor, zetará baáre fúniba. Añára koumore dórmo furussaf diyí né? Ze zuban nuwa añára 1400 bosór óiye Kuran ibá nazel óiye de, aijjó zodi añára zubanot nái hoilé, añára koumore añára dórmo furussaf diyí né? Hádisor zedún kitab ókkol asé, fottí uggúa hádis zodi Rohingyar maze torjoma nái hoilé, añára koumore furussaf dórmo diyí né? Yián aññí duc didde, blame goridde añárar alem ulama ókkolore, añárar mastor ókkolore. So, koum iín bekkúnore, aññí moloi sáb ókkolle hotá hoiddé, dui dhoilla moloi sáb lof faiyí. Hodúne híjrotor baabute decór maze honókkan dec torokki goittó hoilé hoóde decká torokki gorá forer. Arkanot tákon foros néki híjrot goró na hoiyé. Iín añár sokó adde hane fúnni, bekkúne hoiyé de, añár sokó hane fúnni dilla manúicor bútore hoiyé de. Ki hoiyé? Hoóde decká azad giya gorá forer, cánti gorá forer, añára híjrot gorí na. Híjrot horé goittó? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze ek gór bák goijjé, bou bák goijjé, híjrot goróyalla ansar ókkole. Hé ansari asé né, añárar gór ki hári lodde iín baade? Bout no sai añára, muinna gorí giya di, cumak di, egal findi, yá baade dhoilla bodhoilla gorí, Rohingya hotá no hoi, bout no sai oinno koum bonibolla. Honikka goijjé né? 60 bosór, 70 bosór ekkán ekkán decór maze híjrot gorí táki, ódode lastottú añárattú ki gorér? Añárare duñrai di féladde héndilla októ agiyé no né? Híjrot goille ótte gorí fare de, zeéñtte ansar táke. E dui dhoilla moloi sáb lof faiyé de, er bútore hodún manúic endilla accíl de, decór maze honó ciz goríbolla toiyar nái, honó mehénnot, decánore cánti goríbolla honó endilla mehénnot nái, hoóde bekkúne ki hoiyé de, híjrot goró, híjrot goró. Híjrot horé goittó? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor híjrotor konsept endilla no. Rosulullah sallam Mokka zai zindigi bór tái no zagói. Yá baade híjrotor foóila dofa zibá giyát giyé, Hábcár maze gil, hín héçe zai zindigi bór tái no zagói. Yára híjrot gorídde zindigi bór tái zaibo illa héçe, baár kule zaiyóre honó boitta decóttu edin duk goríyore dec sáredde, kiyólla decán sáribolla. Endilla hodún manúic no faiyé, onorá fúinno de óibo WhatsApp toWhatsApp or maze. Héçe kiyólla edin duk gorá forer, héçe kiyólla edin duk gorí táka forer. Añára híjrot gorí, hoçé híjrot goittám? Iín uggúa hodún manúic, ar hodún manúic lof faiyé de, ze tará hoóde añárattú edin gorí kiyólla zuban loi tension gorá forer, noóile Urdu cíkiyum, noóile Arobi cíkiyum. Saái de hone hoódde, Rohingya iín bekkúnore añára honódin Arobi banai faijjum né? Rohingya iín, ó bái, ekkán óiya loilé diyo na, Rohingya iín añára honódin Arobi banai faijjum né? Rohingya iínore añára honódin Urdu hoóiya banai faijjum né? Rohingya, Rohingya táibo de, tuñí aññí bodoliyóre oinno koumor maze góli faijjum de. Tuáñr fuaindóre, añár fuaindóre zubanor Cíkka no di fariyum de. Lekin Ruáingga Ruáingga táibo, koum in kiyamot aiyé fán táibo yó. Hámaha táibo né? E koumoré Allar mesej ibá dibolla. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Añí honó koumor maze honó dawot doiya no di feçai, mogor hé koumor zubanor maze. العلماء ورثة الأنبياء. Ulama ókkol ambiya ókkolor warisin hoódde, onora ulama ókkolottu ek nombor, añára zetará ulama hoi, mastor hoi, molo hoi, bekkún. Onoráttu ek nomboror maze zuban ibár maze expert ówa foribó. Ehón bái ende foijjé de yá. Murafera, haçi kuçi, Ruang cóhor abad gorí, yá mani ki Ruang cóhoror maze añára civilization ore annilam de. Hoçé giyé goi hé civilization? Ehón duniyar maze koume civilization mani ki hoibar, cáistegi. Koum uggwá torokki on, cáista on. Ehóno duniyar maze sobse cáistegi ki hoi faro né? BMW, bála bála mobile, hol tulki maron, English hotá hon, ín no. Ze koumor hé zuban tákon, yián óilde sobse boro dhoóñr civilization, sobse boro cáistegi. Ze koumor hé zuban hoi zanon, sobse dhoóñr cáistegi. Yián óilde the best civilization. Ze añára 1000 bosór agottú, 2000 bosór agottú Arkanor maze añára civilization ore foida gorí, horíye gaijje civilization, refugee camp or maze thatti asé de no ni, thattir maze uggwá manúicore yián thatti hoibálla honó leká di no faredde, manúic uggwáre luça loiyóre hot tuli buá gorai diya fore, giya tuliyóre, marhá tuliyóre. Honó zuban no buzídde. Duniyar maze añára eddúr fori giyói de aijja 21st century r maze. Yá zubanolla hotá hoilé hodúne Arobi leká óiya ói zagói, hodúne English leká óiya ói zagói. Ite Arobi lekér, ute Urdu lekér, ite English lekér, en goitte goitte añára yá ho bosór ói giyé, 21st century r maze aijjó añára zubandar koum ói no fari, kitab ola koum ói no fari. Buk, kitab sára, Allah taala ye Kuranor maze de foila cúrur maze hoódde ikra. Kera mani ki? Foron. Foron hoódde leká táile fora. Arekkán asé no foriyóre malumat lon. Híba uggwá hotá. Holomor ham asé de, e Kuranor maze elóm híbar hotá hoiyé de. علم بالقلم. Allaye ehsán zetaiyé de, tuáñrare cíkaiyé hoiyóre, holom ola elómor dan diyé de, holom sára elómor no. Hétolla Allar nobir yó foila cúrur maze aiyóre taalim íba diyé de, ikra hoiyóre foribólla diyé de. Holom sára ziyán asé yían malumat. Literacy hoódde ki? Lekáfora. E wokto ibár maze yá duniyai hondilla mumikká giyé, asmanot de zomin ekkánot ói no zagói yá. Yá maincé eçé beraibólla no sar, tourist zaibolla zadde hoçé hoi fare né? Sanot. 1 million dollar dile ehón tuñío zai faribá. Sanot tourist zadde. Hoçé Marsot zar, oçé zar. Duniyai hondilla ói giyé goi. Yá bade tuáñra dehór, uggwá uggwá mobile. Ibár maze hodún Allar nemot ókkol diyé. Te endilla koum ín duniyair endilla advance óiye de thaimor maze añára aijjó buga koum. Añára loiyé na, añárattú to zuban asé lekíbolla, zubano asé. Añára bekkúne hotá hoóidde no ni. Tuñí eén honódin endilla, ere honóba endilla asé né? Nizor bouwore ekkán hotá tuñí hoói no fariyóre no hoói táki endilla asé né? Añára zuban ammá bekkún adai gorí faridde no ni. Híinore lekár maze aní, lekát ainlé toi añára mumikká zai fariyum de. Toi civilization hoódde híyan, sobse dhoóñr civilization óilde ki? Lekáfora. Yáni sabe, literacy. Incállah, aijja lóti, aijja lóti añárar bútore maf óibo de, elómdar ar de beelómdar. Ruáingga zuban ze lekí fori zane híba loiyóre. Yíanore incállah añára proof goríyum. Honíkkare no laibo. Incállah añára proof goríyum. Aijja lóti Ruáinggar maze mastor uba zibáye Ruáingga fonná zane. Ruáinggar maze cáista uba ze Ruáingga fonná zane. Incállah añára cízanore proof goríyum. Yá, maincé bóle Ruáingga fonná no cíke de, kiyólla no cíke de? Hóde nuwa, ebbere cíki no fare, hóde ar dhoilla. English óiye de añí zani. English ore lari félaiye, English, English or dhoil nai. Ze tará Urdu loi leké, tará Urdu ore lari félaiye, ui Urdur dhoil nai. No Urdu, no ikká. E 25 huruf, 22 huruf, 23 huruf. Iínore cíkibar dhor uggwá language no cíkodde. Tuñí hon ar koum no zogói na koum táktu loi zogói. Añí koum no hoó. 25 huruf, nuwa huruf cíka foredde yíanolla. 25 huruf. Yá só yá. Aijja zodi tuáñttú uggwá zuban táikto, tuñí zindigir kahánigan tuñí lekí raái no faittá. Ar uggwá maincé lekí raái no faitto. Decór maze 71 mamala óiye de, 42 or mamala hattú leká asé? 42 or maze házar házar haça no há, hattú leká asé. Honikka añáre maille, e maijjil gán ar aidde no sole zano ken hoi lekí faribálla ekkán añárattú wosila nái. Incáallah, aijja lóti añára elóm adde beelóm, ibá loire forok goríyum de, elómi adde beelómi. Yá baade hár gór, hár mosjid, hár modorosa, hár ofisor maze incáallah aijja lóti añára añárar zubanore estemal goríyum. Incáallah. Allah taala e bekkúnore toufik douk. Allahumma amin. Toi yá baade añárar next agenda hísafe añárar murubbi Muhammod Nur báiyore añí hás gorí aijjar tarik, koumor ahámiyot, koumi zubanor ahámiyot, yá baade añárar koumi zubanor development, torokki hoddúr, yíanor babote kissú onoráre faida foóñsaibálla bóli óre aroz gorí. Bismillahir Rahmanir